E ngā mana, e ngā reo, nau mai, hoki mai ki tēnei hōtaka Something for the People mā te māngai e tautoko mai āianei, ake nei, āe. Kia ora, kia ora, kia ora. He tohu tērā i tā tātou kaupapa i tēnei rangi nei, ko hoki ora mai, te tangata nei. Kereama Wright. Āe, kua hoki mai ki te pūāhurutanga o tō tātou tari. Ka pai. Āe, ā, Hinurewa Poutu e te tuahine, tēnā koe. Kia ora rā, mauri ora e te iwi. Āe, me tō tātou manuhiri, te āpōtoro, te heamana o te rūnanga, ā, o tōna anō hāhi, tō tātou hāhi, ā, te Hāhi Rātana, te Tāepa Kāmeta e mihi ana ki a koe. Tēnā koe kai te tuakana, tēnā tātou katoa. Nō reira. Taua, engari nō Ngāti Te Rangiunuroa a Taiapa. Oh, kia ora. Ai. Kia ora. Kia ora. Kia mōhio mai koe. Ai, ai. Mātua ake. I mua i tana haerenga ki te hāhi i whānau Rangiunuroa mai a Paps. Ai. Kia ora. Tēnā koe. Tēnā tātou. Um, I tērā wiki i puta i a mātou uh, tētahi tono i runga i te pae pāpori, i runga i a IG, e te whānau, he aha ētahi kaupapa e pīrangi ana koutou kia wānanga ā, kia wānangahia e mātou, otirā e tātou. Ko tētahi o ngā tino kaupapa, ko te hāhi. Nō reira, anei te tangata, um, hei wānanga, hei wherawhera i tēnei kaupapa, nē? Ā, te hāhi, ngō ngā hāhi Māori, me pērā pea taku kōrero, ngā hāhi Māori, erangi te hāhi rā, Rātana, ā, e te tuakana, nōnahea, um, ruku atu ai koe ki roto i tēnei hāhi o tātou? Ā, e hoki kōmuri ana, ā, akene pea 20 tau ki muri ahau. Engari, taku tupuranga mai, kāre au i rongo i tētahi, tēnei mea te hāhi Rātana. Kia ora. Ā, taku hāhi tuatahi he hāhi Mihinare, ā, i te mea tupu ake au i te taha o tōku koroua, ā, he minita o te hāhi Mihinare, ā, i konei i Tāpapa, ā, ki te manawa o te wheke. Kia ora. Ā, nā reira, ā, i tukuna i roto i tā tātou hāhi, whare karakia i St. Faith's, ko au tētahi o nā kaikarakia. Kia ora. Ā, i tērā wā. Ko koe tētahi o ngā altar boys. E he. E he. Karekau. Ā, he mea kaikarakia noa iho au i tērā wā. Kātahi ka tahuri atu au. Haere atu au ki, ki Rātana mō te kapa haka te take. Āe. Ā, Ka āhua 2, marama pea au i konā, ā, ka mea mai ngā pakeke o Rātana ake, ā, tēnā, he apotoro koe. Nā reira i hoki mai au ki te kāinga ki te pātai ki tōku koroua, mehemea e tika ana, ā, māku te haere atu ki reira, ka mea atu tōku koroua, ko tō kuia anō, he mōrehu, he Rātana, kei te pai ki a au. Nā reira, hoki au, ā, i whai wāhi au, ā, ki runga ki. Nā i ngā tau 20, 25 kua pahure, he aha ngā painga kua puta, kua kitea e koe o te whakawhirinaki atu ki, ki te māngai? O taku tupuranga mai, ko taku ao he ao Māori, nē? Ai. Taku taenga atu ki reira, ki Rātana, he ao anō ka kitea, he ao wairua e hāngai tonu ana, ka, e, Ka kite, ka rongo i te kukume o te ngākau ki taku ao Māori me tēnei whakapono e whaia nei e au. Ā, nā reira, ā, i, ko ngā painga ake ko taku mōhiotanga me pēhea te hīkoi tēnei, tēnei waewae me tēnei waewae ki ngā ao e rua. Taku tupuranga ake, taku koroua i mate, ā, e toru, whā tau ki muri i a ēnei, ā, he, ā, nō te māngai ia, ā, he Rātana ia tana, tana teina, he piki, he apotoro, he piki tūranga tōna i roto i te hāhi Rātana, tana tuahine anō hoki. Nō reira, ō mātou hui mate katoa, e, he mea ārahi e te, e te hāhi Rātana, nō reira, e mihi ana ki a koe. Ko kite au i te whare, nē, te whare karakia i te Taitokerau. Ā, ngā, ea. He tokomaha. Māku ki a koe, tērā pea, aua, He, he pōhēhē tēnei, erangi, te nuinga o ngā Rātana, he Ngāpuhi rātou. Tika, oh. e tika mm. ana, nō te Tai Tokerau, kāre i te mea he Ngāpuhi, oh, engari oh, nō te Tai Tokerau. Nō te Tai Tokerau. Ai, ai. Ko, ko te painga o te hāhi Rātana, ahakoa ko wai rēwera mai, uh, āpōtoro mai. Rewera whai mai. Wa... Rewera mai. Mehemea i whai wāhi atu a Tāipa ki tērā hāhi, ka whai wāhi atu ngā tāngata katoa. Nā reira ka whai wāhi atu ki a koe. Ko tētahi o ngā take i hua mai ai tēnei kaupapa, ā, i te mea kei te toko ake te kōrero, ā, well, ko ētahi o tō tātou reanga pea kei te whakapono, ā, me aro kē tātou ki ngā whakapono Māori, ki ngā atua Māori, me whakarere e tātou ngā atua Pākehā, o te atua Pākehā rānei, ngā whakapono Pākehā. He aha ō whakaaro? I pānuitia au te tuhinga kairangi a Te Hira. Āe. Tētahi wāhanga, Te Hira Paenga au e kōrero nei, tētahi wāhanga kei roto rā e, nā, he tuhinga nā Byron Rangiwai e mea ana, ko te atuatanga he kaupapa whakakotahi i te wāhi ngaro. Nē? Ko ngā atua Māori, ko ngā tūpuna, me te atua Karaitiana. E pai ai te noho a te tangata ki tōna whakaoranga i a ia anō, mehemea he ao Māori, he, he whakapono Karaitiana, he aha kē rānei. Koirā i kī ai au, ā, a Rātana i tōna wā i tohua ko ia hei kaiwhakaora, nē? Ā, ehara i te mea ko ia te atua, engari he, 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 he kaiwhakahoa, he tohu kaiwhakaora mō te iwi Māori i tērā wā tonu e pēhi nei i ngā taumahatanga o te wā. Nē? Ka kite mai anō i te tīmatanga o te ao ki konei, he tangata, ā, ko Ihu Karaiti i tōna wā, ko a wai ake, a wai ake, tae rawa atu ki a Rātana. Āe. Ka mutu, ki, ki au nei, ko ētahi, ko tā te Māori tahuri ki te whakapono Karaitiana he whakamoe i, i tā te Māori tikanga, tā te Māori tirohanga ki ētahi uara i, i kawea mai i rāwāhi, i runga hoki i te whai i te oranga o te iwi. Mm -hmm. Ko Te Kooti tērā, um, ko Mere Rikiriki mm. anō hoki tērā, Te Māreikura, ko te oranga te tino whāinga, ana ko te whakapono te waka kawe i tērā. Nē, kei te pēhea o whakaaro ki tērā? Kei te tino tika, i te mea he, he tapu te tapu. Ka kino i wētahi wā, nā, ko te, te, te pai a te Māori he, he pakanga ki a ia anō i roto i ēnei tūāhuatanga. Nā reira, He aha kai te whakaoranga o te tangata Māori i roto i ēnā atu āhuatanga, ka tae mai te, te Pai Mārire o te Atua. I rongo au tētahi kōrero ko te whakaaro Māori e kīia ana, mēnā he maha ake ngā karakia, ka pai, he pai ake tērā. E, kia, he mana nui tērā, ne? Kia uta katoa ngā mana o, ngā hāhi katoa ki runga i tēnei tangata, ki runga i tēnei mea, whatever it is, ka mana ake tērā, tērā Tērā hui. Pai, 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 pai hoki ki au tērā whakaaro. Oh, kitea i te koroneihana, ne, i takutakua ngā karakia nō ngā hāhi maha, ā, o te ao tawhito, ao Māori mai, ao Karaitiana. Whakapono ana au ka, ka kitea e tātou i tō tātou, i a tātou e ora ana, tētahi rerekētanga i roto i aua whakahaere. Hei āpiti anō ki ngā kōrero a, a, a Kereama, kua āhua kitea tērā panonitanga, panonitanga me, mm, mm. Uh, i te koroneihana i tēnei tau a Te Ariki mm, Nui, mm. Ngā Waihono i te pō, ne? Me te mōhio tupu mai ia i roto i ngā mātāpono te aho oh, ai, Māori. Atua, te, te ao Māori, te hake rānei, ne? Ehara i te mea kai whakakorengia ngā hāhi, engari mm. kai hea te wāhanga ki te whakateitei ake. Ah, ai, ai. Taha, taha Māori, ai. ne? Ka, ka kite i tērā noho, he ātaahua, mm. he noho ātaahua, ne? Ā, i te rerekētanga o tō tātou kīngi a Kīngi Tūheitia, ko tōna uhunga katoa, ne, me te uh, kāhui wairua, ko au tēnei, ā, i te kāhui wairua, ko mātou anō ngā mea kaiwhakarite i Ai. tana rā uhunga, ne? Nā reira, he rerekētanga anō kei te kitea i tēnei wā tonu. Ai. He ātaahua, ne? Engari, mm. me mārama he aha te take e mahi pēnei ana koe, kia pai ai. Ai. Wahari. He um, uaua tō noho uh, i roto i tō tūranga, uh, hei āpōtoro, hei te heamana o te, te rūnanga uh, o te hāhi Rātana. Taku mōhio, tupu Māori koe, ne? Tupu Māori. Uh, na, mau ana koe i ngā tohu a te Māori, ne? Moko ērā, uh, mahi kapa haka, mahi mau taiaha ērā, tūāhuaranga katoa. Nō reira, um, arā ētahi e kīia ana koira ngā, he, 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 ko ngā tohu ērā o tētahi, o ētahi atu atua. Erangi kei te, kei te tū koe hei āpōtoro i roto i tētahi hāhi Māori, Pākehā. He uaua tērā? I, ināianei tonu kei te māmā haere. Kia ora. Nē? Ā, he uaua i te tīmatanga, koira i kī ai au, ka kukume te ngākau ki taku ao Māori. Āe. Nō tipu mai au i roto i te mātāpuna o, o, o Tangaroa, o Tāne Māhuta, o ngā atua Māori katoa, nē? Ka kite tonu au, ka rongo tonu au, ka whai tonu au i ēnei mea te tapu. He taumahatanga kei roto. Kia ora. He taumahatanga i runga i te āhua kua āhua wairangi ake ahau. E kimi nei au tētahi oranga. Ka māmā taku haere ki te hāhi, ka māmā taku whai i ngā tikanga o te hāhi, ā, ka puta ora anō hoki ahau i roto i taku whai i tērā. Nā reira, ko tāku he tuitui. Engari, ehara noi o nāku, engari ko ā tātou koroua kuia i tērā wā e mōhiotia nei ki te tuitui i ngā ao e rua. Koira te ara ka whai nei au. Titiro tātou ki a, ki a Kingi Ihaka, ā, you know, tohunga mō ngā karakia o ērā momo, ā, me te, te hāhi, ā, a Ruka Broughton, koroua, tohunga ki ngā, ki te ao Māori, me te, he minita. Āe, he minita o te hāhi mihinare, nē? I te hāhi mihinare, ā, ā, Wī Te Tau Huata, nē, me, me tōna tātai whakapapa, mōhioranga, ā, karakia Māori, ā, karakia hāhi anō hoki. Kei reira te tauira māku hei whai kia māmā ake āku mahi. Āe, kei te mōhio au ki ētahi o aku whanaunga kāre rātou e kī āmine. Kāre e waiata ia he hono, he. Pērā rawa tō rātou upoko mārō ki tēnei, tēnei ara e haere nei rātou. Ana i ahua pērā, i te ahu pērā hoki ahau i ngā tau ki muri. Ahau hoki kei, e taupatupatu ana au, ko te āwangawanga kei roto i ahau. I roto i taku kaupare i te atua Pākehā me taku whai i ngā atua Māori, te, e mahue ana te wairuatanga. Ai. Yeah. Ā, ana, e, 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 koirā tāku e te kau, taukumekume i roto i au. Pēhea tā tātou whakahono i te mea e, e mōhio ana au ki ō tātou tupuna, um, he mea nui tērā, te wairuatanga. Whakapono tātou ki te wairua. Ana, e mea ana koe i, i tō kaupare atu i te Atua, ka mahue te wairuatanga. He aha te tikanga o tērā kōrero? E mea ana au, um, e, e, e mahue pea ana, tētahi huarahi e hono ai ahau ki tētahi atua, mm. tētahi wairua. Mm. Nē? Ah, ai, ai. Ki au nei, ko te mahue... Tērā huarahi. Ko te mahuetanga, ko te mōhio me te mārama ki tērā taha ai. o te whakapono. Ai. Nē, koira te mahuetanga. He aha te atua Pākehā? Oh, he tino wānanga tērā. Ai, ai, ai. Hono, i tupu koe, i tupu. He mea waihanga pea. Oh. He aha te atua Māori. O koira tātou e mea ana. Ai! E mārama ana tātou he aha te mm. atua Māori. Mm. Ne? Ko te atua Māori tā tātou whakaoranga ia rā, ia rā, ia rā. He wai, he kai, He hakereane, he, he wao. Hakerane, he wao. Ai. Ko te taiao. Ko te taiao tō tātou, o tātou atua Māori. Mm. Ne? Ia rā, ia rā, ka ora tātou i o tātou atua Māori. Ai. Engari mō te taha ki te wairua anō hoki, he atua anō. Ai. He atua pai. I rongo au i tētahi uiui, ā, wareware te ingoa o te kaumātua nei, ka kī, e moe ana ko ō tātou tā mokopuna e pīrangi ana kia e whai i a, i a Tūmatauenga, i a Wairani, erangi, mm. aroha anau, kāore i a rātou ngā kupu. Kāore, mm. kāore rātou i te mōhio ki te kōrero ki ērā atua. Mm. E aroha anau, e mahue ana o tātou tamariki ki hea raine whakarau. I āianei kei te whakarau, actually kei āhua tika ana. Ko ētahi o rātou, kei a rātou ngā kupu engari anō te wairuatanga. Koia, ah. Ni. koia. Nō reira, um, So me pēhea? Oh. Yeah, well, me pēhea tātou? I au e tupu ana i te kura, i, i Papua-i-Oia, kāore ngā karakia Karaitiana i ākona, ko te katoa o ngā mahi i aro ki, ki te taiao, ki ngā atua Māori. No, ka pakeke ana au, ka whai tūranga ahau ki Whakaata Māori, i reira ahau ka āta ako i te o ngā karakia Karaitiana, ā, ka, kātahi, ka rua ko te hokihoki ki ngā tangihanga me ngā huihuinga i te marae, i reira ka rangona ngā hīmene, ngā karakia. Ki ō whakaaro, me whiriwhiri e tātou, ko tētahi, ko tētahi rānei kai te pai kia ōrua rānei te haere a te Māori i ngā ao me ngā whakapono e rua. E pai ana kia tuitui ngā ao kia kotahi mō te tangata e hiahia ana ki tōna whakaoranga. Nē? He oranga kai roto i ngā, ngā mea e rua. Mehemea ko te ao Māori noa iho tāna e hiahia nei te whai, ao, ka pai. Mm. Ka pai. I pērātia o tātou tūpuna i te wā i a rātou. Ai. Engari kei te hāngai ngā tikanga o ērā wā ki ēnei rā, ētahi āe. Koira te pai ā, o te huringa o te ao. Nē? Ko tā tātou te Māori, tā tātou tino whai, he ora. Pēhea tēnei, te ao hurihuri nei e kī nei koe e whai nei tātou te oranga? He ao whakaaro ki ngā hāhi? Pēnei i te Hāhi Destiny, nē? Kāore i te kōrero oranga? Aroha rānei? Āe, āe, āe. Kotahitanga rānei? Āe. He aha whakaaro ki ētahi o ērā kōrero mō, mō ngā hāhi kei te whakawehewehe i a tātou? Mm. Uh, kāore ko te hāhi, ko te tangata kē kei te whakawehewehe. Nē, ko, te, ko ngā mātāpono o taua tangata anō rā e hē ana. Mm -hmm. Ahau mō, mō Brian Tamaki, kai te tino whakahē au i te nui o āna whakaaro. Kia ora. Nē? Engari mō ngā mahi pai, ka tutuki i a ia, ā, ka pai. Mō te ora o te tangata. Mm. Ko ngā mea ka kite au i runga i te pouaka whakaata, i te aha kē rānei i ēnei rā, he ika, ka whakaaro au, he hāhi koutou, he cult kē rānei. Ai. You know? He kēnge rānei. He kēnge rānei, well. Mm. Well, koirā te kōrero mō ngā kaupapa pērā i te Kura Kaupapa Māori. He kēnge, he cult. Engari ko te mate, ko te mate nui i, i runga i ngā ngutu o tātou rangatahi i ēnei rā, ka kite i tētahi hāhi e mahi pēnei ana, kua tāmia mātou katoa, ngā hāhi katoa. Ai, ko kia. Pēhea tēnei e hoa, um, Ko tētahi o ngā, o ngā, tērā pea i, e tahuri ai, o, ko tētahi o ngā take e tahuri ana, hoki ana ō tātou whanaunga uri ā, ki ngā tikanga Māori, ki ngā karakia Māori, i te mea tērā pea e whakaaro ana rātou e wātea ana rātou. Pēhea te āhuatanga ki roto i, i a Rātana, mō ngā, mō ō tātou uri whanaunga takatāpui, ngā irawhiti, ā, He, he wāhanga kei reira roto i te Hāhi Rātana mō ērā o ō tātou whānau? Āe. Āe rawa atu. Mm. He, he, he atua ora te, te atua ka whakamoemititia mm. e au. Mm. Uh, Ringi a Brian Tamaki, ngā hāhi katoa kaore i te... Oh, pōrangi. Ngā, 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 he nui ngā hāhi kaore i te pai ā, ki, ki ērā o tātou whanaunga. Koirā tāku e whakaaro nei, eh, he, he uaua tēnei, mm. e nē? Ka pānuihia i ngā kupu o te Paipera, ko ā rātou ake māramatanga ki ērā kupu i pērā ai te whakaaro ki mm. tētahi tangata, ki tētahi tangata. Mātua nei, ko te putanga o te kupu o te Paipera me arohatia tātou ki, te, ā, ki a tātou anō. Mm. Ko te Hāhi Rātana, he aroha ki te tangata. Ahakoa ko ngā tikanga o roto he āhua rerekē me kaua pēnei, me kaua pēnei. I te mutunga o te rā. Te mutunga o te rā me arohatia te tangata. Ki ō whakaaro ka aroha te, pā, te Hāhi Rātana ki te Pāti Māori? Ki te tangata katoa. Ki te pāti, āe. Ki te pāti Reipa, ki te pāti kākāriki, mm, engari uh, ko Rātana mehemea ka kite i te ora i roto i taua pāti ka tautokotia.